Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Padlika Pet Channel. Channelnya orang Banjar. Guys, kali ini aku mau bikin konten terbaru lagi ya, terutama seputar dunia kucing. Bagi kalian pecinta kucing atau cat lover, tidak hanya cat lover di Indonesia maupun cat lover seluruh dunia, wajib banget nih untuk selalu menonton video-video kucing terbaru aku yang insya Allah akan upload atau kata yang setiap harinya di channel kucing aku Padliga Pet Channel. Pastikan kalian semua menonton ya, karena rugi banget deh kalau kalian tidak menonton. Kenapa? Karena banyak banget informasi penting, informasi menarik seputar dunia kucing yang sayang banget kalau kalian lewatkan gitu saja ya. Ini menambah pengetahuan kalian dan wawasan kalian seputar dunia kucing tentunya. Apalagi nih kalau kalian di rumah banyak banget melihara kucing ya, seperti aku kurang lebih 8 ekor kucing guys. Karena berbangga lalu ya, Mami Putih telah melahirkan 2 ekor kitten-kitten yang sangat lucu, unik, menggemaskan, pokoknya beda dari kucing lainnya seluruh dunia. Cuma kucing Padlika Pet Channel saja guys. Dan bagi kalian yang penasaran terkait proses kelahiran 2 ekor kitten tersebut ya, langsung saja deh kalian meluncur channel aku Padlika Pet Channel untuk menonton video kucing aku selengkapnya, oke? Dan bagi banyak keluhan terkait kucing peliharaan kalian, misalkan ya kucing kalian sakitan, hamil, kawin, melahirkan, mati, malas makan, suka tidur-tiduran dan sebagainya. Kalian takut, kalian khawatir, kalian gelisah. Jangan takut, khawatir, dan gelisah guys. Kenapa? Karena aku punya solusinya. Solusi untuk mengatasi kucing bermasalah, solusi untuk mengobati kucing bermasalah, dan solusi untuk menangani kucing bermasalah guys. Makanya kalian jangan ragu-ragu, jangan songsokan khawatir takut gelisah. Just meluncur channel aku pada GP channel untuk menonton video kucing aku lengkap, data sempurna, atau kaya. Apapun yang kalian butuhkan terkait kucing ada di sana guys, karena video tersebut sangat aku bikin buat kalian semua pecinta kucing seluruh dunia, oke? Kalian boleh saja nonton video tersebut pos-posnya di kos-kosan bagi kalian mahasiswa ya. Boleh juga bersama keluarga, teman, sahabat, tetangga, pacar ya, makhluk halus juga boleh guys. Dan aku senang video aku ditonton oleh banyak orang, oke? Dan bagi kalian yang belum subscribe ya, please subscribe, comment, like, and share ya guys. Please banget ya. Karena satu subscribe dari kalian sama membantu banget untuk perkembangan dan kemajuan channel kucing aku. Agar channel kucing aku ini semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Semua itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian yang sudah subscribe. Buruan tonton videonya karena sudah terupload tuh. Dan yang belum subscribe, buruan subscribe sekarang. Aku tunggu kebaikan kalian, aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Guys, kali ini aku menyampaikan informasi penting banget buat kalian ya, penting banget ya. Nih, kalian memiliki kucing kan di rumah punya kan ya. Lalu ya, saat ini sedang musim hujan. Artinya kalau musim hujan ini kan banyak banget penyakit ya guys turun ya. Baik itu batuk-batuk dan bersin-bersin. Lalu kalian mendapati ya kucing peliharaan kalian di rumah, terutama ya anakannya itu batuk-batuk dan bersin. Lalu kalian bertanya-tanya ya, apa sih alasan kucing tersebut batuk dan bersin-bersin? Nah, simak video ini sampai selesai dan jangan di skip ya, oke? Nah, kucing kesayangan ya, itu juga bisa terserang batuk loh guys. Nah, batuk pada kucing ini bermacam-macam. Ada yang ringan dan juga ada pula yang bisa pulih sendiri. Ada pula yang disebabkan virus dan harus segera mendapatkan penanganan medis. Nah, menurut dokter hewan ya, Westan Adityananda Rinaldi, nah batuk pada kucing ini bisa disebabkan oleh dua kemungkinan, yaitu karena faktor infeksi dan faktor non infeksi gitu ya guys. Nah, sekarang ada ya, infeksi sendiri ini bisa jadi disebabkan karena virus dan bakteri. Batuk karena virus seringnya disebabkan karena virus Velen alpha herpes virus sehingga kucing terkena Velen rhinotrachetis. Atau bisa juga kucing terinfeksi bakteri hingga mengakibatkan kucing terkena sinusitis. Nah, untuk faktor non-infeksi, ada banyak penyebab kucing batuk ya. Yang pertama ini bisa jadi kucing menelan benda asing ya guys.
yang membuat kucing tersedak-sedak gitu setelah memakan benda asing tersebut. Atau karena kasus herbal. Nah, di mana ini kasus herbal ini yaitu adanya kondisi hormonal yang berubah karena kucing stres sehingga bulunya jadi mudah lepas atau rontok. Nah, bulu rontok ini ya guys terjilat kucing dan tertelan. Nah, hal inilah juga yang bisa memicu kucing tersedak-sedak hingga batuk-batuk ya guys, terutama untuk anakan kucing ini ya guys yang sedang menyusu ini ya. Itu guys ya. Nah, bisa pula ya kucing menelan makanan dan minuman yang berbau hangat tajam, sangat tajam, yang bertekstur kasar ya guys. Sehingga tersedak dan batuk-batuk gitu deh. Itu menurut kata Dr. Weston tadi ya. Pada Rabu tanggal 10 bulan 3 tahun 2021. Lalu ada pertanyaan ya, kapan sih ya harus waspada apabila kucing terkena batuk-batuk tersebut bagi kita sebagai pemilik kucing? Ini jawabannya, tidak semua batuk pada kucing itu berbahaya dan harus lekas mendapatkan pertolongan medis ya. Untuk faktor infeksi ini ya, misalnya batuk biasanya bisa hilang dengan sendirinya jika penyebabnya tersebut bisa diatasi sesegera mungkin. Apalagi jika imun kucing itu ya sangat kuat, ditambah selalu diberi makan dengan nutrisi baik, maka batuk tersebut bisa sembuh dengan sendirinya. Nah, kalian harus waspada jika batuk kucing memiliki gejala seperti ini ya. Ada batuk-batuk tidak sembuh dalam waktu lama, ada kesulitan bernapas, ada munculnya demam, kucing semakin lemas, keluarnya sputum berwarna keruh dan kental, keluar darah, dan juga ada radang di area mulut dan tenggorokan. Nah, jika sudah seperti ini, maka kalian harus segera bawa ke dokter hewan ya untuk menghindari efek samping yang tidak diinginkan terhadap kucing kalian. Lalu ada pertanyaan ya, lalu bagaimana sih cara menangani ya kucing yang batuk-batuk tersebut ya guys? Begini ya guys, kucing akan diperiksa kemudian diterapi dan dievaluasi ya. Jika terbukti batuk disebabkan karena virus dan kucing positif terkena rhinotracheotis ya, maka akan dilakukan standar penanganan berupa opname, infus dan pemantauan sepanjang 24 jam ya guys. Nah, perawatan rawat inap sebaiknya dilakukan karena virus ini dapat cepat menyebabkan kucing jadi batuk-batuk, berdahak mungkin ya, atau batuk kering ya, bersin-bersin, muntah, diare ya, dehidrasi dan lain sebagainya. Ini kata dokter yang aktif sebagai quality control di PT Uspa Pet Pharma Mojokerto, Jawa Timur ya. Nah, oleh dokter ya, kucing akan diberikan vitamin dosis tinggi, makanan bernutrisi tinggi, antibiotik yang cukup bagus ya, obat anti radang dan full karantina agar tidak menularkan virus ini ke kucing lainnya jika kalian memiliki banyak kucing di rumah gitu. Pemberian imunodulator juga penting banget di sini nih. Obat ini bermanfaat banget untuk memodifikasi respon imun dan merangsang pertahanan alami tubuh si kucing, terutama anakan kucing ya. Lalu bagaimana sih cara pencegahan dan penanganan daruratnya guys? Nah, pencegahan nomor 1 tentu saja adalah dengan vaksin. Nah, karena vaksin ini akan membentengi kucing kalian dari beberapa serangan virus. Kemudian, jika kucing kalian mengalami gangguan batuk disertai virus, bersin-bersin ya, flu gitu. Kalian bisa menjemurnya setiap pagi agar kucing terkena sinar matahari dan memiliki banyak asupan vitamin, terutama vitamin D yang baik banget untuk sistem imun kucing ya guys. Nah, untuk obat herbal, kucing bisa diberi madu atau cuka apel. Ini bisa banget untuk meningkatkan sistem pertahanan tubuh. Namun hati-hati ya guys.
Dosis cuka apel jangan terlalu banyak agar kucing tidak terserang lambungnya. Nah, langkah berikutnya ya, kalian harus bersihkan terus hidung kucing agar tidak ingusan, agar kucing tidak menularkan juga ke virus ini, bakteri ini ke kucing lainnya ya. Kemudian tempatkan kucing di ruangan yang tidak terlalu panas atau terlalu dingin. Hindari suhu kamar yang terlalu dingin ya. Pada saat kucing kedinginan, sistem imunnya cenderung ya itu turun. Nah, tentu saja ya, jangan memandikan kucing terlebih dahulu ketika kucing sedang batuk-batuk ya guys. Gitu. Suhu tubuhnya drop ya, bisa memperparah kucing kalian. Nah guys, bagaimana informasi aku sampaikan? Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa please subscribe, comment, like, and share ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.